Biyag ti tao. Hi! Naimbag nga orasyo gagayam. Welcome again to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Itamad ang gundaway, isagot mi ti full episode, ti drama ang napaulwan, iti maudi ang gundaway. Ngam sakbay na, ituloy tayo manan ti ag shout out. Hello kan ka, Ma'am Josie Marquez Gumalot, ni Ma'am Lorena Fernandez, ni Esther Official TV Vlog, ni Miss Ilocana Vlog, ni Alicia Ayeras, ni Castañeda Floresma, Susan Despe, ni John Brown 29, ni Ma'am G. Arbis, ni Rensky Lorenzo, kan ni It Ends, kuna namat, kastamatan kani Jocelyn Tabilas. Intay nga rodandanggan ti full episode ti drama Anapaulwan. Iti maudi agun daway. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Nanang, kaya't kukumatimangan iti restaurant. Pasensya ka na ko. Saan nga umdas ti kwartata nagpasyar dito'y plaza. Awan pagkaantay ti restaurant. Sa nabali, tagimmatang kaitayan itinaling taamais na kinnan mo. Sayang, kaya't kukumapay tagsida iti fried chicken. Pasensya ka talagan, anak ko. Ngam di ka danag. Apaman amaadanak iti kwarta. Mapantan tumangan iti restaurant. Talaga, Nanang? Wen, Carla, anak ko. Ikarik day takan ka. Daddy, kaya't ko nga ilibre jay padak ngagtutubo. Sino nga agtutubo, anak? Day jay man Oo, nakakaasimat. Nangag ko nga awan pagkaanda iti restaurant. Sige, sikati makam mo. Ikandak nga rod iti kwarta daddy. Asit gak ida, taikak ida iti pagkaanda. Ha? Sino ka? Amok akayat mo timangan iti restaurant. Iso nga ati pagkaan nyo. Ha? Ay, kwa. Ay na, di ka kumaagbain kanya. Kaya't kulaan ti makipagayam kan ka. Ay nga tinagan mo. Siyak ni Carla. Maragsakan amakam-amo kan ka, Carla. O ala, awata mong tititad ko kan ka akwarta. Agyaman nak nga ron. Talaga nga min akayat ko ti mangan iti restaurant. Amuyo, daddy. Naglag-an tirik nak anak amo kini Carla. Nagsingpot ti pa nagsasauna. Kasta ka di, anak? Wan, daddy. Kaya't ko ti makipagayam kan kwa na. Iso na lang. Tadyak dinamag no tagaano. Taitan ti parekot, anak ko. Amo kun, daddy. Nalabit, mapantumanan iti parke anagam-amwan mi. Ha? Mapanak tumanan agpasyar iti parke. Parang makitak tumanan ni Carla. Sige. Sikati masurot, anak ko. Nanya ti pakaragsakam, aramidon ta. Thank you, daddy. Nakasingsingpet ka kanya. Gaputa na singpet kamat kanya, kanak. Ala, maturog kan, Carla anak ko. Rabi iuna yan. Diyak pa'y agtuglap, Nanang. Pampanunutak ngamin ni Joy anama mo kiji parke. Anya? Siguro, bak nang dayjay. Nagpintas ngamin ti kawis na. Nginginaan pa'y ti sapatos kan ado ti kwartana. Sigurado abak nang daychay, anak ko. Langa na pailaang katbaknangan. Ay, O, apayan nagsinaay ka, anak ko. kuma, bak nang tayumot, Nanang. Tapno sa anak amabain amakigayam ken ni Joy. Apay ko mga ibain mo nga, iti kinakurapay tayo, anak ko. Nanang, Daytoy tilaglagi pam, Carla, anak ko. Uray na kurapay laang ti panagbiagta. Tinapatag,
Naragsak talat na. Kan kang runaan ti amin, amuta ti agdayaw kini Apo Diyos. Kan saan ta nga agar-aramid iti dakas, iti pada ta atao. Nanang, Baknang man kan nakurapay, awan idaddaduman ni Apo Diyos. Agpapada tayo amin iti imatang na. Tumalangkyaw ka matanak. Apay ka di. Sapsapunak ni Carla, Daddy. Barang nagpa-sharmat ita. Di ka mapukawan ni tinamnaman ako. Makitam tumot lang na ijay. Sapay la ko, ma, Daddy. No saan mo man ang makita ita dito yung parke, amangan iti sa bali a lugar. Daddy. Mawatak na apay kayat mo ti makigayam kan guana. Kaputa nasingpet, ken managbabain. Sana ya? Wan, Daddy. Saan akas kadagiti daddo magagayam ko? Nakarit kan managtagibasit da. Kaskin ni Carla ti kayat ko agayam, Daddy. Simple kan napakumbaba. Sayang, tadyak ita makita dito yung parke. Makitam tumot lang, ah? Agkita kami pa'y ngatakin ni Carla, Daddy? Oh, nakalista amin agatangam ijayjandaan Carla anak ko. wen nanang, Gatangam amin dayta. Tapno adda usaran ta dito'y balay, wan. wen nanang. Alagtignay ka nga rudan. Aglukan kan iti tricycle, ha? Saan akon nga aglugan iti tricycle, nanang? Asidigmat laang ti tiyendaan ditoy. Iso ang magmagna akon. Anya? Sayang laang ti pamasahik nga aglugan. Kabarilak mo ti magmagna. Ala, si ka nga rod ti makaamo anak ko. Basta gan anad ka, ha? Sa dino ka di pa iti papanantayaw, sal. Agawit tayo ng kanor. Nalpasan ti aramidak dito sentro. Ay, wala, sir. Daddy! Apay ka di, anak. Tata Kanor! Isartan niyo tilugan! Please! Ay, sigay. Sino tinakita, manak? Nilakit di Carla di magmagna, Daddy! Anya? Mapanak iti nakakita akan ko na, Daddy! Nagatang ko amin ang dagiti kasapulan ni nanang. Agawid akon. Urpurayan na... Ha? Kaslada mga ayab kanya ka. Ay, nimat gayam, Joy. Agturungan di kayan ko. Carla! Punakon kat, asi ka dyan nakita ka magmagna. Ay na, maragsakan ka makakita manan kan ka. Maragsakan akmat na makakita kan ka, Joy. Sa dino ti papanam? Agawid akon. Magmagnaak nga agawid. Ha? Nukas na nga rod, sumurot ka kanyak. Itulod da kan iti balayo. Ay, kababain mo't ah. Anya kumangay ti pagbainam. Kan maysa, kayat kumat amaamuan. No sa dino ti pagaw awidam. Iso sumurot kan kanyak. Allah, sir. Kababain pa ikit din kada kayo. Nagadutiwara dito'y balay mi. Sa anak pa anak kadalos. Okay lang. Awan ti rin ba nga pagbaynam? Kan di nakawagan iti sir. Lauro ko ramlatan. Sige. Ay, huwag gayam. Awatim na giti makmakan. Kinatgatang may para kata kayo kay ni Carla. Agyaman anak, Lauro. Agmay may sagayam ti anak mo. Naistorya kanyak deta ti anak mo. Bayat ti panagturong mi ditoy. Wan, Lauro. Anak ko iti kinabalasang ni Carla. Kasta gayam. Mabiit laang. Mangisagana ak iti inuman nyo at Diyos. Ay, saanin? Di ka nagtaktakpay. Di na kami pakadanagan iti anak ko. Kitahan dagiti dua, oh. Kasla na bayagdan nga agamam mo. Napasigdan nga agsarsarita iti tunggal maysa. Carla, saan kami nga agbayag? Okay ka dilaang nga umayak tumanan dito'y balayo? Iti anyaman nga oras, mabalin mo latta ti umay dito'y balay mi. Agyaman na, Carla.
Pasensya kayon nawan na idasar mi ameriendayo. Ay na, saan mo panunutin dayta? Maawata. Oh, anyangay. Agbalinta ka din anasingad nga agayam. Pagyamanak launay gaputan na pili na ngagbalin anasingad agayem mo. Nga uray marigrigat kami laeng. Sika talaga. Sa anak ngagpilpili iti pakigayiman. Nakurapay manuan no baknang. Tinapatag, nasingpet. Amom, Lauro, itala makita ka naragsak nga anak mo. Talaga, Mama? Sapay la kumaatag na nayunan ang naragsak ti apokok. Aramidak ti amin. Tapno maipaay ko ti kayat ti anak ko, Mama. Kat, nagparang ka din ti inanakan ka. Saan ba'y? Ngamdya ko namnamayan dayta. Namimpinsanan a pinanawan na kami. Ay, Ipamaysa akong ti atensyon ko iti anak ko. Katjag baybayan. Kabalak a suportaran nga oray awan ti inana. Itay kapay nga agpadpadaan anak ko. Naku na nga min ni Joy, O may itang aldaw nanang. Carla, Isu nga urayak. Kaya't kumanan ang makasarita ti gayem ko. maluman anak ko. Amangan no saanan nga umay. Amangan no adda na patag anapanan na. Nanang, No saan man ama ka umay ita. Nalapit nga iti sabali nga altao. ay, Di ka agdanag anak ko. Agkita kayon tumanan. Daddy, nagkariak nga kita kami kini Carla agayam ko ita. Maawatak anak ko. Naskan nga ginanaka. Taday tatimbaga ti doktor mo. Ngam kabailak mo ti bagik, Daddy. Kabailak ti magna. Saan ko manatangkan ti ulam, anak ko? Para madlay ti pagsayaatan ti bagbaga. Daddy, Kung ti doktor mo adi kag bambanog, di ka madanagan. Dumteng to ti aldaw nga agkita kayo manan iti gayem mo. nalabit nga orayan nakitan ni Carla. Anak, Daddy, kaya't ko makita ti gayam ko. Mama, maawatak ti marikrik na, Lauro. Naskan asurutan tayo ti bilin ti doktor ni asaan pa'y laarumrumuar. masya nakunay iti anak ko. Amo ka din ni Carla agayem na ti sasaan. Saan pa'y, Mama? Oh, nala, patib karam ti pakinakam mo anak ko. Kasapulan ni Joy, ti panarabay mo. Kang runaan ti amin, di tay liwayan tagkid daw iti tulong kani Apo Diyos. Tata Kanor, itulod nak iti balay ti gayam ko. Pangasiw. Ay, pasensyakan palasang kaw. Diyak maaramid ti kayat mau. Binilin nak ni daday, di ka kanurum-rum mo rita. Agpakpakaasi ak Tata Kanor. Ad-adang agsakitak. Nagtali na edak dito'y balay. Kaya't ko makita ni Carla gayam ko. Ay na, suray balasang kaw. Agtungtong palak lang iti bilain. Nasesayat no, agyang kalatan diti balayaw. Pagsayatan mo lang tira aramido ni daday. Kat di na ko makagura Gapot jackpot ka na talaga ti kayat mo mapasamak. Ipilit ni Kelly di rumarita sir. Jakim manugaw ti di kayat na. Masya na kita anak ko. Naskan nga agtalinad lang diti balay. Sir? Aywen. Ayan ti anak ko mang kanar. Adamot lagi tayo tilikodan ti balay, sir. Agpampanunot. Kasta ka di. Ahun, sir. Kahit na kano makita ti gayim na. San pa yung ita ti panawen arumuar ti anak ko, mang kanor. Kasta ngamin ti bilin ti doktor. Agin na na iti gusto. Sa bagay, mawatak, sir. Sige, mapanak iti ti anak ko. Amangan numasapol na mati kasarsarita na. kumusta nga tan ni Joy, nanang? Apay asaan mo to na nagpakita kanyak? Nalabit ang makumik anak ko. Di ka kadiunay agdandanag.
Patyak nga kita kay tumulaang. No amukla ko mati lugar da, napanakon. Kaya't kung aminan ang makita ti gayem ko. Carla, Nakasingsingpet kanyak, nanang. Uray na biit kami laan nagamam mo. Nalagaanan dirik nagkankwana. ha? Ha? Adda nagsardeng alugan iti batog anak ko. Ay, amak tinay dyan, nanang. Carla, pasensya kan nagyak na tong paldi karit idikan ka. Nga umayak dito balayo. Di mon panunutan day jay. Tinapatag, nagkita tamanan. Hindi na kadi kagura. Apay kumaguraan ka ngay. Maawatan ka. Isong awan tirong mga pagdanagam. Agyaman na, tamaawatan na, Carla. Ngam, mabiit lang. Adamadlaw ko kan ka. Ha? Anya tinadlaw mo kanya. Kaslapin mo daw ka, kan kimutong ka. Ay kwa, di mo latan ikaskaso tinadlaw mo kanya, Carla. Daddy, mapantayo balay da, Carla. Anya? Kat no kagap-gaputa lang hindi kalman anak ko. Kaya't kumananti mapanijay, Daddy. Alala. Mapantang rod anak. Nakaragragsak manen nga agsarsarita dagiti duha, Lauro. Talagaan na singed da iti tunggal maysa. Uwan nga rod, Susan. Naragsak da magsasarita. Sapay la ko ma. Takanayon ti kastaki naragsak da. Nang runay ti anak ko. Ha? Agtultuloy ko man ti panagisan ti anak ko. Susan. Ne, Lauro. Agluha ka matan. Mamangan no daytan ti mahudi agon daway apan nakakita ka naragsak ti anak ko, Susan. Anya ti kayat mo asawan, Lauro. Kinapod na. Adantaning ti bihag ti anak ko. Anya? Apay? Anya ti sakit na. Nadagsan ti sakit na. Kanser ti dara. Katibaga ti doktor asahan nga nagpaot pa iti bihag na. Anya? Dahil dati agpay sususan. Iso atong palag amin na kayat na. Katagyaman ak. Tanamam mo na ti anak mo. Kat babayan kan kuha na. Uray ti pagbit man laeng. Mapadasan mo ti anak ko ti agragsak. Babayan ti anak mo. Carla, agpakada ako na. Orayom tumanin ti panagsublik dito balayo. Namnamaag ti pa nagsublim, ha? Di ka kumaagbalbaliw ha. Siyak tulad ta kumatinasingad agayem mo. Ha? Ni, apay ko mga agbaliwak ngay. Si kalaang mo tinasingad agayem ko. Agkari ka kanyak. Adi naktuliplipatan agayem mo. Wan, ikari kasi kantula ang tinasingad agayem ko. Agkari akmat. Asikala ang tinasingad agayem ko, Carla. O sige, mapana kon, Carla. Carla, anak ko. Apay ngay narakop nak nanang. Apay ka di. Ala, agluha kayo umatan. Di naklatan ikaskaso, anak ko. Kaya't kalaang ngarakupan. Nanang, Ipatpatag kaunay, Carla, anak ko. anya ka din ti mapaspasamak kada kayo. Apay ngagsangit kayo umatan. Daddy, diyak kaya't ama-amon ni Carla. Nga danadagsin asakit ko. Anak, Diyak kaya't nagladingit tigayam ko, Daddy. Sa anak pa'y amatay. Saan ka di? uwi na anak. Sa
Saan ka pa yamatay? At nakaasin ni Apo Diyos. Agimbagak pa'y. Saan ka di, Daddy? Uwing, anak ko. Agimbag ka pa'y. Apay nga ron ngagsangit ka, Daddy. Kunam adi mo kaya't tagladin niya. Ha? Uwing gaya man niya. Hindi na ko masangitan, Daddy. Agbiagak pa'y. Saan pa'y amatay? Nagkariak. Magpito ka ni pa'y ni Carla agayam ko. Maturog ka matan. Saan pa yung makaturturog, Mama? Kaya't ko abantayan ti anak ko. Siya kunti makaamo ka ni Kelly. Maturog ka tap na makainan na. Ha? Diyos ko. Apay ka di, Mama. Kelly, apok! Kelly! Diyos ko. Saan mo tinagot ko dito, apo ko? Anak! Ring ka! Diyos ko! Natayan niya po ko! Diyan ka na namatay di anak ko, Mama! Anak, agring ka! Ipagpatag ka unay! Tata Lauro, apay anda kayo lang timay dito'y balay. Ayan ti kayam ko. Kuha, Carla. Saan ang makamay di gayim mo? Anya? Imayak. Taumay kayo sukunan kininanang mo. Ha? Ay, o sige. Kaya't dak nga itugot ti balayo, tata? Uwan, Carla. Itay pa yung aguro-uray di balay. Ha? Mabait lang nga ro, tata. Darasat tagbalas. Magagaran ako na makakita ka ni Kelly. Ha? Apo yung nagadudit at tao dito'y tata. Sino dahi ta nakalungon? Kapi kayo. Sige, kapi kayo. Kuha, Carla. Palasang. Awanan ti gayim mo. Pakawanan nak na nagulbudak kan ka, Carla. Kapi kayo. Dahil na gayim mo. Kapi kita. Isun tinakalungon. Anya? Asit gamon ti bangkay ti gayim mo, Carla. Sana. Jackpot siya na natayan tigayam ko. Sana po na dahil tuway. Hindi na ko mapanawan. Nagkarika nga kita tapay. Kunam nga sublita pa iji balay tap nagsarita ta. Carla. Awanan ti gayim mo. Diyak ko yung tamatay tigayam ko. Ipatpatag ko na. Diyak maklang di pa po na. Diyos ko. Gayam ko! Carla, anak ko. Naitambunan ni Kelly agayom mo. Datalaangan tinabati dito'y kampusan to. Diyak pa'y kayat agawin, nanang. Kayat ko pa'y tagtalinaw di tinakaita naman tigayam ko. Carla, Diyak naman nakas ti pagbanagan tigayam ko. Nagsakit ti mapanawan iti nasinga tagayam, nanang. sursuruam ti agbalin anatikar, anak ko. Punasumon tinakaro aladingit mo. Uwan, nanang. Nasakit man dahi ti anapasamak. Ngam sursuruwag ti agbalin anatibkar.
Gusto kayo. Sana kaya't ni Kelly aglating itak. Kat patsyak anaragsakitan iti sidong ni Apo Diyos. Lauro, rabi iuna yun. Adda ka pailaang dito'y terasa. Mama, Ay na, nagadayumanen tinakaiturungan ti imatang mo. Imasidagak ta amangan kunak no kasapulam ti kasarsarita. Kunakon kat nga da pagparparikutam. Madlawlaw unay iti panagsanay mo. mama. Pampananutak lang, Daddy Joy, nga po ko yun. Iho. Mailiwak una yan kankwana. Diyan mara ko pa iti anak ko. Lauro. Kailiw ko ang Daddy Joy nga anak ko, mama. Ala, di ka unay agladlading it, anak ko. Nintun bigat matlang. Mapan kami kanimang kanor iti balay da Carla agayam, Daddy Joy. Kaya't ko makita ti best friend ti anak ko, mama. Sige, sikat ti makaam mo, iho. Tababayan ka ni Carla. Maap-ap ti iliw ko iti Daddy Joy nga anak ko. Ipatpatig ko unay Daddy Joy, mama. Kit-kita manan tiladawan nyo iti Daddy Joy agayim mo. Carla, anak ko. Uwan, nanang. Saan ka maumuma amang kitkita itiladawan mi adwa? Nagpintas ti isem ti gayem ko iti daydo aladawan, o. Ladawan nyo day ta iti parke akanayon nyo apagpasyaran, anak ko. Amuyo, nanang. No si bibiyag pa'y kumani Joy. Nagragsak kami ita. Kanayon nak ko mga umay sa rungkaran dito'y balay. Carla, anak ko. Masansan pa'y amatagtagay nap ko tigayam ko. Nakaragragsak kan kanayon anak kaisam kanyak. Kasta ka di, anak ko. Nanang. Sayang laang. Tanasapa apim mo sa itigayam ko. Ha? Ni, adda nagsardeng alugan iti batog ti balay, anak ko. Jay lugan da tata Lauro. Mabiit laang ha. Inaklukatan tiri daw. Para kan ka dahil ti regalo, Carla. Agyaman nak tata Lauro. Awan na nyaman na. At di mati para kan ka, Susan. Agyaman na, Lauro. Ala, pasensya ka na. Nagado ti warad iti balay mi. Diyak pa'y nakadalos. Sika talaga, Susan. Awan ti rumba nga pagdanagam. Awan mo ti sabsabali ka da tayo. Lauro. Kumusta kan, Carla? Nasaya at matata. Okay nga rod no kasta. Kaya't kumusta mo ti panagadal mo? Nasaya at latamat. Kinapudno na. Tapuan ti anak ko iti second quarter iti klase da. Wow! Nasirib ka gayam, Carla. Kablaawan ka, iha. Agyaman nak tata. Imayag gayam? Tao may kayo kumustain. Ken, adaw may ko ijaya kada kayo. Ha? Anya day ta, Lauro. Saan nga taan nakababain kan ka, Lauro? Anya kumangit ipagbainam, Susan. Kaslanak kumatan ni Carla. Gaputa best friend Daddy Joy ng anak ko. Isa pang asim. Palubusan na kumamang tulong iti anak mo para iti panagadal na. Palubusan na kumakanayon ng umay diti balayo. Tapno makitak ni Carla, Susan.
Tapat siya ka babae ni ti kastoy nga ramidak. Maap-ap ti iliw ko iti day di Choy. Amoyo. Ni Carla nga anak mo ti pangipapasak iti iliw ko iti day di Choy nga anak ko, Susan. Isamawatan na ko ma. Ket palubusan da ko ma amang sarong kargada kayo. Iti anyaman nga oras. Ala, di ka madanagan. Ta silulukat lang ti balay mi para ken ka, Lauro. Agyaman ak unay, Susan. Agyaman ak. Naimbag nga oras mo, Susan. Ni, si kamat gayam, Lauro. Ala, sumrak ka. Agyaman ak, Susan. Imayak, daw may kukumadagasan ni Carla nga anak mo, no okay lang kan ka, ha? Kuha. Ngem no di mo palubusan, okay lang. Tamawatak matirignam kas may sangayna. Babae di anak mo. Ngem amo ni Apo Diyos, Susan. Awan ti madi nga intensyon ko. Kuha. Ngem no kayat mo, met? Sumurot ka kada kami. Dua kayo ken ni Carla nga ikuyog ko ijemol. Kayat ko ngamin nga igatangan ti anak mo iti masapsapol na ije pagadalan da. Kat kalpasan day ta, mapantayo ije balay. Tapno makabanding yung met ni mama. Nakababain samat, Lauro. Awan ti ba nga pagbainam ko nakmet. Kasla anak ko ni Carla. Tagayim kat nga rod day di Joy nga anak ko. Iso adi ka ko magbabaing kanyak, Susan. Pangasim. Sige. Si nga rod ti makaam mo, Lauro. Agyaman ak tapinat ganyo ti awis ko kada kayo nga agi na nga umay diti balay. Awan anyaman na, Lauro. Da kami ket di ati agyaman. Tauray na kurapay kami laang. Welcome kami latta diti balay mo. Sika talaga. Di mo timbagak nga awanan ti sabsabali ka na tayo? Ha? Kitayam ni Carla. Kitayam na dagiti ladawan day di Joy a best friend na. Kailiw na launa yan day di Joy nga anak mo, Lauro. Kinapod nuna, sakbay amaturog. Mingmingmingan na pa'y anaimbag tila dawan da adwa. Amom, Susan. Panagriknak. Kasla saan pa'y anatay day di anak ko na makitkitak ti anak mo. Isa pa nga, Asim. Tadi mo ko maipaidam ti anak mo kanyak. Tababayan kang kuana. Maup-up ti iliw ko iti day di Joy nga anak ko. Susan, di ka agbabain. Ipagpabalayo. Takasiti ka na yun nga ibagati anak ko kada kayo. Saan kayo nasabsabali kada kami? Agyamanak, ma'am. Nakasingsingpad kayo kada kami. Nga oray na biit tayo pa'y laan nagaam mo. Amumi nga min anasaya at kayo. Iso nga si nagtirik nami kada kayo. Nala, ayaba mong danak mo tamangan tayon. Agsasango tayo amin namangan. Apay dagiti a kwarta, Lauro. Pagpuunam nga agnegosyo, Susan. Ngam, dakkel agatad da ito Lauro. Aramatam amin day tayo ti bango na manegosyo. Lauro, nalabas da ito yan apa ng tulong mo kada kami iti anak ko. Amangan no jak to makabayad. Jak mat pabayadan day ta? Awanan ti sirsirbi pa'y dagita a kwarta no idulduling kulatan. Lauro. Pakaragsakak launay ti tumulong kada kayo, Susan. Ipalubos mo kumati pa ng tulong ko kada kayo nga agina. At dayta, madaman ti pan nakaaramit ti sari-sari store iti abay ti balayo, Susan. Agyaman ak launay, Lauro. Naglawat ni maipatpatak der a sari-sari store ko. Kurang pa'y dayta nga ramidag para kada kayo nga agina. Anya? Wen,
Ad nung tupay ti itulong ko kalpasan ang maramid day ta asari-sari store, Susan. Ngam Lauro, kababainan unay kan ka. Adun tinaitulong mo kada kami nga agina. At day ta ka man na kunak. Kas na kunakon, pakaragsakak ti tumulong kada kayo nga agina, iso nga awan nga rod ti rumbeng apagbaynam. Lauro, Diyak namin kayat nga agregat kayo. Ti kayat ko, guminawa mo't ti panagbiagyo. Kat iso nga aramidak mo't na ito Tanapatag kayon kanyak nga agina. Kumusta ti panagadal mo, Carla Iha? Nasaya at matata, Lauro. Kat basitla pa nagurayan. Agturpusak tun iti kolehyo. Wow! Nagpardas ti panaglabas ti aldawan niya? Wan nga ron, tata. Kat agyaman ako unay kada kayo. Tababa ni titulong yo. Naituloy ko ti panagadal ko. Tano saan nagapu kada kayo. Amang ano saan na ka makaadal. Pasat ti panangipatag ko kan kaday ta Iha. Kas gayem, day di joy nga anak ko. Tata? Uray na biit kayo lang naggayem iti day di joy nga anak ko. Nariknak no kasano ti kinapatag mo kan kuwanay di. Tanakitak no kasano ti kinaragsak na tunggal kadwa na ka. Impatid ko matiti husto na di joy agayam ko, tata. Katkas kada kayo. Maup-up mo ti iliw ko kan kuwana. Numakit kita kayo. Lauro, iho, at day bagakan ka. Kat sapay kumata dinak gurguraan. Ha? Anya day ta, mama? Amo madlaw anasingpet ni Susan nga ina ni Carla. Ha? Wen, mama? Talaga na singpet day jay. Kan madlaw anagagat. Amom kursonadak man nga agbalin a manugang. Ha? Nawaya ni Susan. Nawaya kamat. Agpada kayo anawaya. Apay no armam. Mama? Kastaw na iti panang durog ni mama kanyak. Nga armag ka na ni Susan. Ngam di nalam mo. Abayat ti panaglabas ti aldaw. Ininot mo tayo na madibdevelop ti riknak ka ni Susan. Apay mata na kastoy. Diyos ko. Nupudno nga ayat da ito'y. Itid mo kanyak ni Susan. Ngam na saan mat. Aklunak, Diyos ko. Kat na nyaman ti planong kanyak. Iso ti masurot. No pagayatam ang mga sawak pa'y. Ited mo ti babae at talaga para kanyak. Ngem no saanan. Maaklon ko, Diyos ko. agtugaw ka, Lauro. Agyamanak, Susan? Anya ka di ti masapol mo. Ni Carla ti masapol mo. At dampay la iji pagadanan dati anak ko. Sana ni Carla ti gagarak, Susan. No di kat... sika. Apay, anya ka di ti maipay ko kan ka, Lauro. Sakbay nga ibagak. Kaya't ko pa'y tagkid daw iti dispensar. Ken... Di mo kumapanunutan na gunggundawayak ti panang tultulong ko kada kayo nga gina. Anya nga minday ta, Lauro. Pakawanan nak, Susan. Ang... agayatakan ka, Susan. Anya? Kat nadapan na kay karik. Agyaman aklaunay. Kan pakaragsak aklaunay. Ang emnawan mat. No jak may kari. Aklaunak tigasat ko.
Lauro, Ngam di ka madanagan. Tano bilang awan tinamnamakan ka. Namnama ajak tupulo sa baliw. Agbalinak tulad ta na saya at kada kayo gani Carla. Ulitak, Susan. Di mo ko mapanunutan na gunggundawayak ti panang tultulong ko kada kayo. Ngamin, jakmat ninamnama dahito ay amariknak para kan ka. Ay ayatan ka, Susan. No siya kamay sa nanang. Kaya't kulaunay ni Tata Lauro para kada kayo. saan? Diyak kayat Carla, anak ko. Ha? Nasingpot ni Tata Lauro. Awan makunakkan kwa na. Awan ka di pa nagayat yung ni Tata Lauro, nanang. Aklo na, Carla, anak ko. Saan anarigat nga ayatan ni Tatam Alauro? Tanakasingsingpat. Ken madlaw ang managayat. Ken kang ronaan ti amin. Amok ama ibilang nakakaspod no nga anak na. Iso na lang ta. Taan niya, nanang. Diyak kayat apanunutan na aga po tatultulungan na ta. Iso akayat kumatan nga agbalin nga asawa. Nanang, nawada ti pa nagpampanunot ni Tata Lauro. Patsyak adi na panunutan ti kasta. Basta, manyak. Mabainak. Kan may sa, bakit ako nanak ko? Awanin planok ang makiasawa. Umawag man na ni Tatang Alawa. Katsumbatan niyo ang mga napatagtiba ka na. Sana. Jakon entertainan. Tapno malipatan na tirik na kanya. Si kamat gayang mangkanor. Ayun, Susan! Awatom dito asabaw! Papaitad ni Sir Lauraw. Apay asikatin ang tad iti dayto asabong manong kanor. Sa dino ti ayan ni Lauro. Ay, sana makaumay ani Sir Lauraw kaputag sakit, Susan. Talon nga aldaw asa na rimrimwari ti balay na sika. Di naman nga rugay tagpa-hospital. Kat, asino nga iti mga asikasukan ko namang kanor. Awan, isulatan ti makamu ang mga alalay ti kanan na. Ta, nairanamot nga da pa ka kumikuma ka di balay may ita. Kan, nakabakasyon nga min ni di abroad ti inana, Susan. Saan ang mabalin nga awan ti mga sikasukan ko namang kanor? Kasanaw, dua kami lang mo iti balay na. Kan pasaray agawid ak mo iti balay mi Susan. Mabiit lang ang mangkanor. Agrubwatak. Kayat ko ang makita ni Lauro. Sana rumbeng na may ka iti balay, Susan. Amang ano, maakaran ka iti gurigor ko. Nasken nga da mga sikasukan ka, Lauro. Nang runak at agsakit ka. Ngam kasanon ni Carla nga anak mo. Asino ti kaduha na iti balayo? Imbilin ko kadagiti kakabagyak ni Carla. Iso nga awan ti rumba nga pagdanagam. Susan, pasensyakan. Kalat ngamin dahito ya panagsakit ko. Narbisan ak ngamin hindi napalabas nga aldaw. Si kantumot ngamin. Di ka nagananlan. O anya nga ita agsakit kan. Susan. Ala, mabiit lang nga. Mangisaganak iti pangbanyos ko kan ka. Tapno maginawaan ka. Agyaman ak, Susan. O, kumustan tirik nam, Lauro? Mayat mo't basitan, Susan. Agyaman ak launay kan ka. O, at titi ka nam aprutas. Mangan ka. Awan ganas ko, mangan. Pilitam ti mangan. Di mo ipalupos nga kapsot ka. Si kamot lat madaksan. Sige man langin. Mangan akon. Tapno di ka kat agunghet, Susan.
Maaramid mo pa ti umisem. Agsaksakit ka lang arudan. Abay, may parit ka diti umisem? May parit ka diti umisem nga ureg saksakita? Saan? Matlagayam. Makaisa maklaeng. Gaputada kay ti abay ko amang asikaso kanya. Agimbagak iti mabiit. Gaputa na laing ka ang mga sikaso kanya, Susan. Oy, italaang day to ya. Maasyanak ngamin kan ka. Isungay mayak dito'y balay mo. Anya? Agawid akmetlan madamdama, Lauro. Agsakitak man nga rodan ano agawid ka, Susan? Anya? Kay kayat kung ti agsakit, tada kalata mga sikaso kanya. Loko. Congratulations, Carla Iha! Agyaman na, Tata Lauro. Kablawan ka, anak ko. Nakaturpos kan, babaan ti tulong ni Tatam Alauro. Wana nang. Isong agyaman akmanan kada kayo, Tata. Utang ko ti amin kada kayo. Pakaragsakak ti panagturpos mo niha. Oh, Lauro, kala at alimmiday tarupam. Malagip ko lang amin Daddy Joy ng anak ko. Siguro, no si bibiyag pa Daddy Joy ng anak ko. Nalabit. Nakaturpos mat itani ti panagadal na. Ala, di kan aglitay, Lauro. Wan mat ngamin, Tata. Ikari-kadi kay tumaybayan iti panaglakayo. Siyak ti mga sikason to kada kayo, inton agkapsot kayo. Agyaman ak. Carla Iha. Oh. Amom, napatag kayon iti inam kanya. Kat pasat na kayon tibiyag ko. Napintasan ti trabaho ni Carla Susan. Nabayag mo't basitan nga datdato nagkan ka. Awan ka di talaga ti namnamakan ka. Kinapod nun, Lauro. Nabayagan nga inlimlimot ko ti panagayat ko kan ka. Oh, Iso na lang ta. Mabainak. Ngamin, nakurapayaklaan. Sa anak abak ng akaskan ka. mabalin ka di Susan. Di mo sawan ti kasta. Tauran niya pa ti kasasahod may tibiyag. Ay ayatan kalata, Susan. Lauro, I love you, Susan. I love you to, Lauro. Agyaman ak. Nauray kumatlangin ti panangaklon mo kanyak, Susan. Ay ayatan ka unay-unay. Anya ba lang arudar aramidan nyo ngay. Kasar kayo na, Lauro. Susan. Mama? Simangpat kayon manipod abroad? Wen, nagparik na kanya nga da mapasama ka kasar. Iso nagawid ah. Mama! Susan, welcome to our family. Katsapay lako ba, tamakaaramid kay pa itagbalin nga pokok. Mama! Madam, simangpat kayong matgayaman. Agmano ak. Ay na, kasyan na ka ti Diyos, balasang ko. Ang dinak manawagan iti madam, lola ko nam kanyakon. Ngamin, agbalin kanton nga pokok. Ay na, agyaman ak unay kada kayo, ma'am. Mama ko namat kanyakon. Agyaman ak unay kada kayo, mama. Ngamin, uray na kurapay kami laan.
Awaten da kami iti pamilyayo. Sana problema dahil tasusan. Tinapatag. Naragsak kayo iti anak ko. Kasanangarot itan, mama. Tulagan tayo ka din ti pa nagkalay sa amin ni Susan. Sure! Di yun ibaybayag pa, iho. Nakaragrag sa kak, Susan. Ay, ayatan ka unay-unay. Ay ayatan ka mat, Lauro. Carla, ipatpatag ka mat nga anak ko. Ipatpatag kayo, Mat. Papa, Diyak may ladawan ti kinaragsak ko. Gapo iti idadating yung aginay ti biyag ko. Agyaman ako, nay. Diyos ko. Tay ko na dangarudan, iti anyaman abagyo adumtang iti biyag tayo, no kumpet ka iti namarswa, addan tulat tagibus na, kat masukatan iti ragsak, kantal na. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan ti full episode ti drama anapauluan. Iti maudi, agun daway. Dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insurat ni Macy Maluk. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami.